su chami sa thuide nanadu yile ro lisu ngama sulidu da timanya shapetama manganya jiputama bema ngabu mine kwa soshi soje amya dele shapetama jobu kulingemi kujute makwadi zapa zabe zamaza tewa tijikwa tele mahulina duamanya ro lisu de senghabenga loi mai jikwa ronya chepole shapeta loiwa kulingemi amuti zigwanya susu yiningemi shapeta jinga gulingai mi ro zamun tamanya his pas his manya tewa domada bi tele betabu tele his pas his ma tewa dotena hale khodu manganya shiushi telekalanga bi katete sakwa diliji loi mate lo malo gulinye shapeta thenya his pas his ma manga nube sene teleta hondo shingabu nyenye ro lisu ne kwa gwashi gwaje amya tele jwabunga timule timma wale ho mashile ho bu goma lebi tele shawangai mi timule tim atiza male wale ho mashile ho bu gwashi gwaji ma wale ho ma lebi tele chonta ma lepi kami kwangai mi ma wale ho shi mashile ho shi amya jobu nyenye myama me gwa chonyenya gwashi gwaji ma wale ho shatema ma wale ho chonta ma lepi kami ma wale ho ma chosu lisu shi ma tuli jwanga bi lisu lipya bi kami zuli tuli tutabu mogo lisu namchan lisu manganya thain lisu Tanyan lisu, lashu lisu, majina lisu, bomo lisu, putau kamadi lisu, tuli shi jwanga bit so tabu. Gulingai mi tuti kukwa maso walyama shingai mi jo tengo banya konglong lisu, sedong lisu, bitili kumali matsu khemukwa ngai mi lisu, timule timuma waleho mashule hwama amya shi tili jwama te rolo mwalo. Lisu shi ne kwa chengo chedama, gwa chi chidama, gwa ki kitama, kyotama tili timule timuma waleho mashule hobu. Mushi muji ngai mi timule timuma waleho mashule ho. Gulingai mi mianyenya rolo lisu ne kwa zwemanya chibu hinhe julu tiuma chichu mago tilioshite zwemade lo mwalo tebe chibunya ichicha li chu kutabu tebe chabunya ichicha sacha kutabu lisu chibu ne kwa nya nube chibu kita libi isede chado iti yi hama majobu ni makwabi chasa chidama ngalo izanye zabo chilama ejekwa lisu chami li tube made ro nanadu yile